Haino hai lama hamyani jwngjalno twi lahar kasulaikha amchaini tong kosong lukurok. Patimung Ambassa to Kondasora thangmani laharo. Paithago lahar kasujakmani koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei kuchuk ojamarok. Hasteo salbrumno thakliya lama hamya wngjagwi thangphai khlainani jwngjalo klaijak tongnai lukurok lahar kasulaimani. Abohai mangphlino nukjakha phasalo Ambassa tei Kondasora thangmani laharo. Abohai jwngjalni koktwma kasui phaimani yagulo phano haphang lukurokni jwngjalno sokomorwi manya kho. Aboni bagwino hasteni tong kosong lukurok salbrumno juda juda sanmungno twiwi tabuk khe lahar kasulaimungo ongkhorlaimani koktwma kasui phaikha. Aboni bagwino Ambassani simi Kondasora thangphai khlaimani lama swnamjaknani bagwi lahar kasulaikha a amchaini lukurok. Borokni sanlaimungno a patimungno twiwi waire waino saklaijakha, haiphano mungsa saktharmung naharjakya hwnwi. Aboni bagwino lukurok lahar kasulai tongkha, borokni manthaino lukurokni bwskango tisawi tubunani bagwi. Oi, thani, thani, thani. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei kuchuk ojamani lukurok. Abohai khe lahar kasujakmani bai jwngjalo klainani nangkha thanglaisu khlainai lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.